إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. يقول تبارك وتعالى: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe montre nou vre reisit ki enn dimoun bizin fer. Ena dout ki tou dimoun kontan lareisit. Dan lavi, konbien zefor bann dimoun fer pou zot reisir? Sir kalite leson bann etidian pran, pe aprann ziska tar, pe fer devwar ziska tar, zis ki fer, li anvi gagn bon rezilta. Pena nanye ki defann ladan si enn dimoun li pe met tou bann ibadat an pratik, e li pe aprann, li pe fer zefor, pena nanye ki defann ladan. Tou kiksoz korek la. Me, mem li finn fer reisit lor dunya, eski sa se pli gran reisit? Kan li fini gagn so sertifika, li resi gagn bon travay. Eski se sa vre reisit? Pena dout ki tou sa se bann reisit dunya. Sa bann reisit la, li pa sanz nanye dan nou rezilta lezour di Qiyama. Vre reisit, se pa reisit lor dunya, parski lor dunya, kafir mem gagn pli bon rezilta ki boukou bann mizilman. Kafir mem fer boukou bann travay pli bon ki bann mizilman. Me selman, lezour di Qiyama, nou konn tre bien, sa zour la, zot pou fer. Dan lexame ki Allah Rabbul Alamin, pli gran lexame ki Allah finn avoy insan pou fer lor later, zot pou fer ladan. Alor, nou vre lexame, se lexame ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor nou. Li avoy nou pou sa koz la. Selwi ki lezour di Qiyama, li trouv li pe sape, kouma Allah Rabbul Alamin dir, فمن زحزح عن النار, selwi ki esape depi dife lanfer, li epargne depi dife lanfer, وأدخل الجنة, e pe met li dan Jannah, فقد فاز. Sa dimoun la ki li finn fer lareisit. Sa se vre reisit. Alor, tou dimoun kontan fer reisit kot Allah subhanahu wa ta'ala. Dimoun ki pli move ki ena lor later, e tou kontan al dan lanfer. Me dimoun la, li kone li dife lanfer, sa li pou kontan ladan. Pena personn ki kontan al dan dife lanfer. Al dimann sa dimoun ki pa fer namaz ditou la. Al dimann sa dimoun ki dan tou kalite haram la. Dir li, e, to kontan al dan lanfer? Ou non. Sa bann tifi, sa bann madam ki vinn mal abiye la, e, to kontan al dan lanfer, ti met twa? Ou non. Tou dimoun ki dan dezobeisans Allah, ou dimann li, li pou dir, "Oh non, ki fer?" Parski kelkepar enn mizilman, mem kafir, bliye mizilman, mizilman ki li deza so iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, fer li gagn lakonviksion ki ena enn pinision sever kot Allah, petet sa pous li pou li dir, "Non, mo pa kontan brile dan dife lanfer, mo kontan rant dan Jannat." Me ena boukou bann kafir ki konn lanfer, ki konn paradi, li pou dir, "Non, mo pa kontan rant dan lanfer, mo kontan rant dan paradi." Alor, mazine aster enn mizilman ki li ena iman dan sa kiksoz la, ki konn gravite pinision ki Allah subhanahu wa ta'ala finn prepare dan lanfer, li pou kontan rant dan lanfer? Personn pa kontan rant dan lanfer. Tou dimoun anvi rant dan Jannah. Me eski vreman tou dimoun pou rant dan Jannah? Si Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou, "Bon, mo pe kree zot, mo pe avoy zot later. Fer seki zot oule zot, pa gagn traka. Mwa, mo ena boukou bitie, mwa, mo met tou dan Jannah." Korek? Lerla tou dimoun ki vinn lor later, li fer seki li oule. Ou anvi dormi fatal, pena problem, kontign dormi. Ou anvi get fim ziska swar tar, ou pe kontign dormi fatal, kontign get fim. Ou anvi ekout sante, ekout sante, ou anvi mal abiye, mal abiye. Me eski li koumsa? Pena dout ki kiksoz la li pa koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy nou lor dunya, e lor dunya, li finn fini met bann paramet. Ena bann lord ki ou bizin fer, e ena bann anpesman ki ou bizin abstenir. Selwi ki abide avek seki Allah subhanahu wa ta'ala finn prekonize, finn met bann lalwa la, to bizin fer tel, tel aksion. Sa bann moman ki pe apel twa pou fer sa bann bon aksion la, si to absan, pena dout ki la, to pe dezobeir Allah. Parmi, ena sink namaz par zour. Parmi, si nou ena nou paran ki pe demann nou zot lobeisans, bizin obeir. Parmi, ena bann misie ki, si bann madam, zot oblize obeir zot misie kan zot misie pe ordonn zot. Alor, tousala, se bann kiksoz ki toulezour dan lavi dimoun sa, ena bann kiksoz ki bizin pratike. E koumsa mem, ena bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anpese. Tou bann kiksoz ki haram, so lintere, so zina, so lamizik, tou seki apel haram. Alor, nou pe bizin abstenir de tousala. Selwi ki pe viv lor later Allah subhanahu wa ta'ala, li pran kont sa bann lord la, li pran kont sa bann anpesman la, li met tou an exekision kouma bizin, definitivman, lerla, sa personn la, li pe pran prekosion neseser pou ki li pa al brile dan dife lanfer, e pou ki Allah subhanahu wa ta'ala, atraver so zefor, gagn pitie pou li, e met li dan Jannat. Alor, konsernan dunya, pena pou explik dimoun sa. Si to pou absan lekol, to pa pou fer devwar ditou, to pa pou reviz ditou, rezilta pou vini, to pou fel garson, to pou fel beti. Sa pena pou explike sa. Sa tou dimoun kone sa. Alor, presion lor presion pe fer pou ki zanfan pa fer siziem, pou ki zanfan pa fer Form 3, pou ki zanfan pa fer SC, HSC, et cetera. So kalite presion, so kalite prekosion pe pran. Alor la, nou poz noumem lakestion, eski sa kalite prekosion la nou pe pran lor nou bann zanfan pou ki lezour di Qiyama, li pa fel dan lexame ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy li pou fer lor later? Konbien paran ki pran kont an seki konsern ibadat so zanfan? Dan ler ki bizin fer ibadat, ou trouv li pe pran zanfan la, pe al met li leson. Li kit li leson, li al fer namaz li. Zanfan pran leson, kouma leson fini, enn ler namaz finn traverse, lot ler namaz pe rantre, ou trouv li pe vinn sers so zanfan. Li pa pe gagn traka ditou konsernan sa pli gran lexame ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy li pou fer lor later. Alor, ziska kan nou pou azir dan sa fason la, vizavi noumem, oubien vizavi bann ki sou nou responsabilite? Pena dout ki tousala, li bann kestion inportan ki nou bizin poz noumem avan ki lamor vinn zwenn avek nou. Parski lezour di Qiyama, vre sikse, se pa kan nou zanfan inn gagn bon rezilta lor later, se pa kan nou zanfan inn gagn bon travay lor later, me vre sikse, kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, selwi ki sape depi dife lanfer e li rant dan Jannah, alor li fer lareisit. Alor, pou sape depi dife lanfer, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn kit nou koumsa mem. Li pa'nn avoy nou later, dir nou korek. Ale gete ki zot fer, apre, bizin vinn rann kont avek mwa. Non, Allah subhanahu wa ta'ala finn gid nou. Allah subhanahu wa ta'ala finn desann Al-Quran kom enn gid. Inn avoy Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kom enn gid. Selwi ki pran Quran, li met devan li, selwi ki swiv sa Rasoulullah, definitivman, li pou fer lareisit. Parski, pou fer lareisit, Allah subhanahu wa ta'ala inn explik sa kler. Dan koumansman mem dan Quran, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, Alif Lam Mim. Dhalikal kitabu la rayba fihi, hudan lil muttaqin. Alif Lam Mim, sa nou tradir li kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn desann li, Alif Lam Mim. Ninport kisannla ki dir ou Alif vedir tel zafer, Lam vedir tel zafer, Mim, sa se bann invansion de zot par sa. Alor, tou bann oulama lor Sunna, zot dir ou Alif Lam Mim, se bann huruf muqatta'at. Allah subhanahu wa ta'ala, par sa, li pe montre ki Quran finn desann an Arab. E bann Arab, zot ti for dan langaz, Allah pe challenge zot ki sa Quran la, malgre ki an Arab, ena bann let kouma Alif, Lam, Mim ladan, Qaf, Noun, et cetera. La osi, zot pa kapav amenn enn Quran parey, oubien mem enn soura parey, pou montre zot ki sa Quran la, se enn liv depi kisannla? Depi Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikal kitabu la rayba fihi. Sa liv la, Al-Quran, napena okenn dout ladan. Hudan lil muttaqin. Li enn gid pou kisannla? Li enn gid pou bann ki ena taqwa. Ninport kisannla ou le viv dan lobeisans Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, pena dout ki li pou gid nou, si ou pe fer zefor pou ou aplik bann lalwa Allah dan ou lavi, ki li swa bann lord ki bizin pratike, oubien bann anpesman ki bizin abstenir, si ou pe fer sa zefor la, Allah subhanahu wa ta'ala pou nou, ninport kisannla ki li pe fer zefor pou met an pratik enn ibadat. Allah pou ed li, pa pou ed li? Ou pran tou prekosion pou leve, ou al dormi tar, ou al dormi boner, ou met ou revey tou pou leve fajar, kari fajar. Inshallah, Allah pou ed ou, pa pou ed ou? Allah pou ed ou. Me ou pa pran okenn prekosion, ou al dormi tar, ou pa pran okenn prekosion pou met alarm, ni ou dir kikenn vinn lev ou, apre kan ou leve gramatin tar, e kisannla inn lev tar. Se koumsa ki enn dimoun li reazir. Si sa mem kiksoz ti ena konsern ladunya, get konbien dimoun konsern so travay. Pou so travay, pou so dunya, ou pou trouv li, 6 er li rant 2 er dimatin, li leve 2 er dimatin. 6 er li rant 4 er dimatin, li leve 4 er dimatin. E li fini rant travay tou sa ler la. Ninport ki ler dir li, li pou fer zefor, li pou fer. E sirtou si gagn tigit pitay anplis, alor la, li fer plis zefor. Sa se insan sa. E lot kote, bann ki swiv zot dezir, konsernan foutbol, papa, kouma dir, ninport ki ler, si so lekip pe zwe, 1 er dimatin, 2 er dimatin, so somey, li pa gagn somey mem. Ziska sa ler la, li bizin prezan sa ler la. Si ena pou dormi, releve sa ler la, li dispoze pou dormi e releve sa ler la. Sa, konsernan so dezir, konsernan so dunya, tou zefor fer. Me konsernan so axirat, pe dir li, leve fajar. Fajar, kan ou fini fer, si vremem lanwit enn tigit kourt, ou ena pou redormi, anpes ou redormi? Pa anpes ou redormi. Alor, si vremem ou fatige, ou fer ou swalat, apre ou redormi enn tigit, pena problem. E la, nou dan liver, alhamdulillah, lanwit bien long. Si dan liver, enn mousalman, li rat namaz fajar, me ki kalite mousalman li ete? Ki kalite mousalman li ete? Ou Magrib fini, mo krwar 6 er 5, Magrib pe rantre. E soley fini kouse, ou gagn long lanwit koumsa, apepre 12 er tan. Dan 12 er tan, ou gagn ladan, ou dormi enn 6 er tan pase, enn 6 er tan dormi pase, me ou gagn tou sa letan, la osi ou rat namaz fajar, la osi ou lev apre ki soley leve, e soley pe leve ki ler? La pou lemoman, mo krwar 6 er 25, soley pe leve. 6 er 25, soley pe leve, la osi to lev apre 6 er 25, twa, apre to dir ki to ena iman. Alor, pena dout ki ou pe fer zefor, ou pe fer zefor pou fer ibadat, Allah pou ed ou pou fer ibadat la. Koumsa mem, ninport ki haram, si ou pe fer zefor pou abstenir de sa, ou pran tou bann koz ki kapav ed ou pou sove depi sa pese la, pou ekart ou depi sa pese la, Allah subhanahu wa ta'ala pou ed ou. E sirtou si ou retourn ver Koran, ou met Koran an pratik dan ou lavi, ou lir li, ou pratik seki ena ladan, Allah subhanahu wa ta'ala, definitivman, li pou gid sa dimoun la. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontign, li dir, "الذين يؤمنون بالغيب." Bann ki ena iman dan ghaib. Iman dan ghaib, se kwa? Se tou bann kiksoz ki invizib, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone ki li la, Allah mem, li ghaib, li dan ilmul ghaib, nou amenn iman dan li. Parski inposib pou ki tou sa kiksoz ki nou pe temwagne la, inn existe par limem, oblize ena enn kreater ki kre tou sa la. E koumsa mem, tou bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn inform nou, ki ena dan axirat, ki li swa jannat, ki li swa lanfer, se bann kiksoz ki nou ena iman dan ghaib. Alor, si ou ena iman dan ghaib, kouma bizin, ninport kisannla ki li kone ki lezour di Qiyama pe vini, e lezour di Qiyama, se ki Allah subhanahu wa ta'ala pe lev tou dimoun depi dan zot kabar, pe fer zot vinn rann kont avek li pou seki zot finn fer lor later, e selwi ki finn fer bon, ena jannat pou li, selwi ki finn fer move, ena lanfer pou li. Si ou ena sa kalite iman la, "ويقيمون الصلاة", e zot etablir namaz dan zot lavi. Namaz, se pa enn ibadat ki enn mousalman badinn badine sa. Akoz sa ki detanzaot nou pou nou fer rapel lor namaz. E ena sertin bann lezot pese, dimoun kapav, on va dire, fer sertin bann neglizans. Nou pa dir li tolerab, pa tolerab mem li, me li enn tipe, nou konpran, febles insan. Me an seki konsern salat, enn gran ibadat parey, enn ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir sa kom enn kado pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan lanwit de Mi'raj. Enn ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, plizier plas li finn ordonn nou fer li, mem dan koumansman mem de Koran, "ويقيمون الصلاة", nou montre linportans pou etablir namaz. Alor, ladan pa kapav ena neglizans. "ومما رزقناهم ينفقون." E dan seki nou finn donn zot, zot depanse. Alor la osi, Allah subhanahu wa ta'ala, li montre nou enn lot kiksoz. Deryer tou sa rises ki nou pe krwar nou posede la, Allah ki'nn donn nou sa. E li pou Allah sa. Lezour di Qiyama, ou pou et kestione konsernan tou sa rises la, kouma ou'nn gagn li e kouma ou'nn depans li. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, dan koumansman mem dan Koran, li pe montre bann aksion ki ou fer pou fer lareisit. Amenn iman kouma bizin. E ou iman bizin pous ou pou fer bann bon aksion ki amenn ou ver Jannat, res lwin depi bann aksion ki move ki amenn ou ver lanfer. Ou iman pous ou pou fer namaz regilierman, sink fwa par zour. Ou iman pous ou pou ki ou depanse dan lesemin d'Allah. والذين يؤمنون بما أنزل إليك. Bann ki amenn iman lor seki finn revele lor twa, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lor Koran. Sa ou donn valer sa Koran la. Si vremem ou konn valer Koran, ou lir li regilierman, ou fer zefor pou konpran seki Allah Rabbul Alamin finn dir dan so liv, e ou aplik seki inn ordonn ou pou fer ladan. وما أنزل من قبلك, e lor tou bann liv ki finn desann avan nou. Alor, tou bann liv ki finn desann avan nou, nou amenn iman lor so orizinal. Ki sa bann liv la, se bann liv ki sorti depi kot Allah subhanahu wa ta'ala. Me Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, li fer nou kone ki apre sa, tou sa bann liv la, bann la finn falsifie, inn sanze. وبالآخرة هم يوقنون. Ankor enn fwa, Allah subhanahu wa ta'ala, apre ki li finn koz konsernan iman dan ghaib an zeneral, e ki iman dan Yawmul Akhir, li form parti dan iman dan ghaib, me Allah subhanahu wa ta'ala, sa kout la, li met enn lanfaz anplis, li dir, e zot ena lasertitid dan axirat. وبالآخرة هم يوقنون. Dan axirat, zot ena lasertitid ki definitivman, apre nou lamor, nou pe reviv. Definitivman, tou bann aksion ki nou finn fer pou prezante divan Allah subhanahu wa ta'ala. Enn dimoun ki li kone ki tou seki li pe fer lor dunya pou prezante lezour di Qiyama, kouma eski li kapav permet limem, dan bann moman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn li pou fer kiksoz, e li absan dan sa moman la? Kouma li kapav permet limem, dan bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anpes li, li kontign persiste dan sa bann dezobeisans la? Ki sertitid li ena dan axirat? Ou ki toulezour, sa Koran la dan ou lame, ou kapav lir li. Dan koumansman mem, Allah subhanahu wa ta'ala pe met ou iman an valer, fer ou konpran, met ou iman, ki kalite valer li ena, kan ou ena enn bon iman. Se sa ki finn transform bann pli move dimoun ki ti ena dan lepok jahiliya, finn fer zot vinn bann sahaba, bann meyer dimoun ki finn existe dan lemond. Se sa iman ki zot ti ena an Allah, sa iman, sa sertitid ki zot ti ena dan axirat. Alor, sa sertitid la ti pous zot pou fer tou seki Allah Rabbul Alamin avek so Rasoul finn ordonn zot pou fer, e inn anpes zot pou tom dan bann kiksoz ki finn anpese. أولئك على هدى من ربهم. Sa bann la, se bann ki zot lor enn gidans de zot Rabb. Sa i fodre ki ou ena sa bann kalite la, sa bann fakter mansione la la. Lerla ou lor enn gidans depi ou Rabb. وأولئك هم المفلحون. E sa bann la, se bann ki fer lareisit. Pena reisit si ou absan dan bann kiksoz ki Allah finn ordonn ou, e pena reisit si ou prezan dan bann kiksoz ki finn anpes ou. Pena dout ki ou ena enn bon iman, li nesesit ki ou fer bann bon aksion. Enn bon iman nesesit ki ou abstenir depi bann move aksion. Sa dialog ki boukou bann dimoun parfwa zot dir, "Mwa, mo leker prop, mwa." Si to leker prop, to bizin fer bon aksion. Kouma kapav to leker prop e to pe fer move aksion? Se to leker pa prop. Si vremem enn dimoun so leker prop, si li pe donn, li pe kalifie mem, li pe kalifie limem ki so leker prop, me si to leker prop, to bizin ena bon aksion dan to lavi. Kouma enn dimoun so leker kapav prop, dan namaz li absan? Kouma enn dimoun so leker kapav prop, li ankor pe partisip dan tou bann kiksoz ki haram? Alor, si vremem to leker prop, nou kontan ki tou sa bann zot leker prop. Me selman, leker prop pe dir ki fer bon aksion e abstenir depi bann move aksion. Alor, lerla ki ou vinn lor enn gidans de ou Rabb, lerla ki ou pou vinn, inshallah, parmi bann ki pou fer lareisit lezour di Qiyama. Alor, sa se kelke bann kalite inportan ki Allah subhanahu wa ta'ala inn atir nou latansion dan koumansman mem de Al-Quran. E kan ou get lamazorite de bann mousalman zordi zour, kalite inportan ki mansione la, enn pake fer, enn pake mousalman fer la. Dan namaz mem konbien pe absan. E dan bann lezot kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione osi, konbien bann mousalman nou trouv zot pena bann kalite ki bizin pou ki zot fer lareisit le zour di Qiyama. Koumsa mem Allah subhanahu wa ta'ala, dan enn lot plas, li dir, "Qad aflahal mu'minun." Bann mu'min inn fini fer lareisit. Bann mu'min inn fini fer lareisit, inn zeneralize. Me selman isi pa pe koz ninport ki kalite iman lao, lao la. Koz iman ki finn pous bann dimoun pou fer bann bon aksion. "Alladhina hum fi salatihim khashi'un." Bann ki dan zot namaz, zot ena khushu'. Sa iman ki zot finn ena la, pou zot kan zot fer namaz, pa fer bann namaz ki ater. Alor, ena boukou dimoun zordi zour, ou trouv li kapav pe vinn masjid, ki fer? Si pa vinn masjid, so papa pou kriy avek li, so mama pou kriy avek li, so belmem pou kriy avek li. Alor, pou li pe vinn masjid, kan pou li pe vini mem sa fason ki li pe vini mem, ki ater pou masjid, li pe vinn masjid. Kan li rantre, ena dimoun pou aprann, kan li pe fer Allahu Akbar, lame la pa pou leve mem, kouma dir. Me sa se bann indikasion ki bann dimoun pa pe konn valer de sa ibadat la. Pa sa kalite ibadat la ki Allah subhanahu wa ta'ala pe bizin de nou. Allah subhanahu wa ta'ala oule nou fer bon namaz. Namaz ki ou ena khushu' ladan. E pou enn dimoun ena khushu' dan so namaz, li bizin pe fer li avek lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li bizin inb divan Allah subhanahu wa ta'ala, pa vini, Allahu Akbar, kouma taper dimoun, pa ki dimoun pe dimoun dan namaz, kouma taper, pe dimoun divan Allah koumsa la. Kouma taper. Ah! Ou bizin montre ou ki ou enn esklav ki inb divan Allah subhanahu wa ta'ala. E anmemtan, ou bizin pe konpran seki ou pe koz avek Allah, konversasion ou pe fer avek Allah. Kan ou fer sa kalite namaz la, e ena bann lezot fakter ankor ki ed ou, pou ki ou gagn pli boukou khushu' parmi ou mazinn, ki samem dernie namaz ki ou pe fer la. Apre sa, ou pena namaz ankor dan ou lavi. Ki kalite namaz ou fer si ou kone kouma ou fini fer namaz la, ou mor? Nou dir enn dimoun pou al koup so likou la. Dan 5 minit pou koup so likou. Dir li fer de rakat namaz. Dan 5 minit, li pou tro tigit letan. Vreman osi. Me noumem nou, kan nou fer de rakat namaz, 5 minit tro boukou. Nou namaz normal, 5 minit tro boukou. Me si dir ou kouma pou, be donn nou 5 minit pou fer de rakat, apre pou koup ou likou. Enn rakat pa pou pase dan 5 minit la. Vreman osi. Parski nou pou fer li avek tou konsantrasion, nou fer li pli bien ki kapav. Sa kalite namaz la mem ki Allah subhanahu wa ta'ala pe demann nou pou fer, kan nou fer sa kalite namaz la, alor, sa se bann kalite ki fer enn mu'min, li fer lareisit. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun. Bann ki zot vir ledo avek al-laghw. Al-laghw, se tou bann aksion e bann parol initil, ki an retour ou pa gagn nanye. E zordi zour, boukou laghw ena, dan tou sans ena laghw. Sirtou avek prezans portab dan lavi dimoun. Portab an limem, li pli boukou laghw ki li profit dimoun sa. Kan ou get dimoun, pli boukou dimoun pe perdi letan lor zot portab. Swa pe get isi, get laba pou nanye, pa gagn nanye an retour. Swa pe lir bann kiksoz initil, swa pe zwe bann zwe initil. Alor, tousala se bann laghw. Alor, parmi bann kalite ki bizin ena dan bann dimoun ki pou fer lareisit le zour di Qiyama, se ki zot tourn ledo avek laghw. Touzour, pa zis seki ena dan portab. Mem si ou ankor ena televizion kot ou, ou ankor ena bann lezot zwe ki perdi letan, mem li pa portab, ninport dan ki fason ou pe perdi ou letan dan bann kiksoz initil, ou ena dimoun parfwa pou li kas for dan kwin sime, res blage oubien res zwe, tousala. Pena dout ki tousala se bann ki fer, pou le fer lareisit. Zot tourn ledo avek sa bann kalite kiksoz la. Walladhina hum lizzakati fa'ilun. Bann ki zot donn zot zakat kouma bizin, zot akit zot zakat kouma bizin. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann ibadat inportan ki li finn met dan lavi dimoun, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn vers so faver lor zot, finn donn zot sertin bann rises, lor sertin bann rises ena zakat, alor zot donn zot zakat kouma bizin. Walladhina hum li furujihim hafidhun. Bann ki zot prezerv zot parti prive, illa ala azwajihim, exsepte lor zot madam, aw ma malakat aymanuhum, oubien bann madam ki zot posede, fa innahum ghayru malumin. Pou sa bann la, Allah subhanahu wa ta'ala pa blam zot. Si ou apros ou prop madam, oubien bann madam ki ou posede, bann madam ki ou posede, normalman, kan ena jihad, kan bann mizilman zot fer viktwar lor so bann lennmi, alor sa bann madam prizonier ki zot gagne la, li vinn zot posesion. Li vinn dan zot posesion, alor lerla, zot gagn drwa apros sa bann madam la, alor pena okenn blam lor zot. فمن ابتغى وراء ذلك, bann ki andeor de sa, zot pe rod bann plezir avek bann madam, فأولئك هم العادون. Sa bann la se bann transgreser. Sa bann transgreser. Sa bann dimoun ki zot pe gagn relasion avek bann madam ki pa halal, pena nika, pena nanye. E de nos jours, sa pe vinn lamod. E de zour an zour, li pou vinn plis lamod. Kifer? Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn al ver enn extrem extraordiner, ki zina li pou propaze enn kalite ki dimoun pou fer li an piblik. Kouma li vinn an piblik? Se kan kiksoz la, dan enn sosiete, inn fini koronpi, tou dimoun inn koumans rant dan sa pese la, ziska dimoun koumans fer li an piblik. Alor la, pou nou, etan bann ki ena iman, nou bizin toultan ankouraz maryaz. Nou bizin ankouraz maryaz kan nou tifi pe gagn demann, nou garson pe gagn demann, alor nou bizin pa tarde pou fer zot nika. Alor, zordi zour, boukou bann dimoun, ou trouve, zot met bann kondision ki pa tro inportan. Wi, ena bann kondision inportan, me ena ki pa tro inportan. Si ou trouv ki garson la ena enn ti travay ki kapav okip, get so ti madam korek, ed li pou ki li kapav marye. Si ou tifi, si parey pe gagn enn bon garson, so din korek, so bann akhlak korek, alor pena parti laz, lor travay, lor bann lezot kiksoz ki, vedir, alhamdulillah, ena lakantite ki kapav swagn ou zanfan. E ou, si ou ena rises, ou kapav ed li. Pena problem sa. Pena nanye ki anpese pou ki enn dimoun li ed so prop zanfan. Me enn fwa zot pe viv dan prop. Me zordi zour, sitan bann dimoun koumans met tou sort kalite kondision lor bann zanfan, vwala bann zanfan pou maryaz enn gro obstak, alor li trouv simin zina fasil, e boukou bann zenn, zot tom dan zina. Alor, pena dout ki nou bizin ed nou bann zenn, afin ki zot kapav al ver maryaz, والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Bann ki respekte zot amanat, bann depo ki ou kit avek zot, zot retourn ou ninport ki moman, e bann langazman ki zot pran. De zour an zour, ou trouv ki sa, boukou bann mizilman koumans fayir ladan. Li pran langazman, li pran travay, li dir, "Wi, dan enn semenn mo donn ou." Ariv pre enn an, li pankor termine. E sa kalite mousalman la, se pa bann mousalman ki pe oule lareisit. Ou anvi fer lareisit, kan ou pran bann langazman, alor ou bizin tenir ou langazman e ou al dapre langazman ki ou finn pran. والذين هم على صلواتهم يحافظون. Allah repet sa ankor. Bann ki zot prezerv zot bann namaz. Ankor enn fwa, Allah subhanahu wa ta'ala, li repet namaz, answit Allah dir, أولئك هم الوارثون, sa bann la se bann zeritie, الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون, bann ki pou erit Jannatul Firdaus, e zot pou res ladan pou tou letan. Wi, Allah subhanahu wa ta'ala pa kit nou koumsa mem. Li fini dir nou ki nou bizin fer pou ki nou fer lareisit, alor li inportan ki nou met sa bann kiksoz la an pratik, afin ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn parmi bann ki fer lareisit. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Alor, pou fer lareisit ankor, seki inportan, se nou swiv nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah dir, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Selwi ki obeir Allah e so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sertennman li finn fer enn gran reisit. Enn gran reisit pou bann ki swiv sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li bon ki nou atir latansion lor de trwa pwin an bref. Boukou dimoun, zot dir zot swiv sunna. Wi, ou trouv avan namaz, avan manze, li dir bismillah. Sunna sa, li dir bismillah avan manze. Me kan ariv dan namaz, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan ti al dan roukou, ti lev so lame, fer rafi yadayn. Alor sa la, kouma dir pa sunna sa. La, li swiv mazhab. La ki li swiv mazhab. Me si vremem ou swiv sunna, ou swiv sunna partou. Pa ena plas ou swiv, ena plas ou swiv ot ki sunna. Alor, kan ou swiv sunna, ou swiv sunna partou, lerla ki apel swiv sunna. E koumsa mem, fode pa ou fer ou dezir vinn par divan. Konbien fwa pe rapel bann zenn, oubien mem bann pli aze tou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn ansegn nou kan nou tay seve, Swa nou tay partou, swa nou raz partou. Me bann koufar, definitivman, zot, zot vinn pou opoz sa Rasoulillah. Alor zot fer, zot servi zot bann akter, zot bann lezot media ki zot ena dan zot posesion, pou pous lamod ki ete, raz enn bout, kite enn bout. Alor, ou trouv mousalman la swiv. Rapel zot mem. E li dir, mwa, mo swiv sunnat, mwa. Li swiv sunnat, li. Li bann vre sunnat jamaat, pa bann fo sunnat jamaat, kouma zot dir. Me selman kan ou get seve, li raze isi, lao li kite. Me si to enn vre sunnat jamaat, to enn vre sunnat jamaat, pa zis dan akida, me vre sunnat jamaat dan tou. Dan tou kiksoz ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Alor, li inportan pou ki nou ena sa bann kalite la dan nou. E pli grav ankor, ena sertin, li dir, oh, nou bann ki vremem pe swiv sunna, me selman kan ou amenn sertin bann kiksoz ki kontredir so akida, alor la, li bliye ki li pe swiv sunna. Sirtou bann kiksoz ki, be, li kontredir bann kiksoz ki so dezir lor la. E la, nou pa pou ezite pou dir ou, ena boukou bann hadith ki Imam Muslim finn amene dan enn sapit, Kitabul Imara. Kitabul Imara, se bann hadith ki mansionn ki fodre pa enn mousalman li koz move lor enn leta islamik, be, so dirizan. Se pa mwa, se pa bann ki, vedir bann alim ki pe koz konsernan sa kiksoz la, li grav, ki, be, nou, nou invant sa bann hadith la, nou amene. Se Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki anpes sa. Vinn lor minbar, kritik bann ki ena lotorite zot lame. E ofer bann frer, bann ser, ki sa pou benefisie ou? Si mo vinn lor minbar la, mo dir ou, tel prezidan pe fer tel, tel kiksoz, tel lerwa pe fer tel, tel kiksoz, tel prins pe fer tel, tel kiksoz, ki ou gagne? Ki ou gagne an retour? Ou ki pe dormi ler fajar, kan pe dir ou gravite dormi ler fajar, sa li profit ou. Me get kouma bann dimoun ki swiv zot dezir, zot kontredir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dan sa kiksoz la. Apre, li dir ou, meyer jihad, se ou vinn koz enn parol de verite divan enn dirizan ki tiran. Me dirizan la, la, divan ou la, la. Si dirizan ti la, ou pe koz avek li. Enn lot zafer, dirizan la pa mem kone seki ou pe koz konsernan li. Se zis pou montre ou kouma dimoun kontredir sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e zot ankor pe vinn dir ou, nou ki pe swiv vre sunna. Alor, tousala li inportan pou konpran, swiv sunna, se dan tou laspe de din. Dan tou laspe de din, dan ou akida, dan ou konportman, dan ou salat, dan tou kiksoz, ou bizin pe swiv sunna, lerla ou pou vinn parmi bann ki fer lareisit. Koumsa mem, parmi bann kiksoz ki fer dimoun fer lareisit, Allah dir, "Faman thaqulat mawazinuhu", selwi ki so bann bon aksion pez pli lour, "fa ulaika humul muflihun". Alor, sa bann la, se bann ki fer lareisit. Fer enn zefor toulezour, avan ou dormi, balans ou prop kont. Gete ki kantite bon ou'nn fer, e gete ki kantite move ou'nn fer. Ou kone ou, sakenn parmi nou kone ki kantite bon li fer, ki kantite move li fer. Alor, toultan gard ou balans bon aksion pli for. Fer zefor toulezour demann pardon, fer zefor toulezour ogmante dan bann bon aksion. Inshallah, sa li pou ed ou pou ki ou fer lareisit le zour di Qiyamah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou tou pou nou fer tou bann aksion ki sa pou profit nou le zour di Qiyamah, ki sa pou pez lour dan nou balans le zour di Qiyamah, e ki sa pou ed nou pou nou fer lavre reisit le zour di Qiyamah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li touzour ed nou pou fer bann aksion ki amenn nou ver so Jannat e li rekonpans nou par Jannatul Firdaus. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou tou pou nou abstenir depi bann aksion ki amenn ver dife lanfer, protez nou depi dife lanfer. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.